Au dau kaya i vuravura na veivanua au lako kina. Ke kaya kece o vuravura ni lasu na Kalou oqo. Au sa sega ni veisau. Sega ni veisau. Toka e vakabula na watiqu mai na cancer. Vakabulai au mai na paralasi. Vakabula na luvequ mai na paralasi. Dua e via vanai au ena dua na dakai, qai gauna ga e tara kina na dakai, mate na ligana. Koya na noqu dau ni veimaroroi. Se bera ni veisau. Ena sega ga ni na veisau. Lotu Katolika, na Kalou ena bless-taka na lotu Katolika. Lotu Wesele, na Kalou ena bless-taka na lotu Wesele. Lotu Kavitu, Kalou ena bless-taka na lotu Kavitu. O iko, mo na lako ena loma ni bai ni savasava ni Kalou. Laga na sere. You are my portion. Vanua cava o dabe tu kina? Ke o vinakata me sa tekivu nomu gauna vata kei na Kalou, tu cake ga na vanua o dabe tu mai kina. You are my all. Tukuna vei koya, o yau oqo Turaga. You are my everything I need. Vinaka Jisu. In this world. Vinaka Jisu. Oh, thank you, Holy Spirit. Spirit of the living God. Lord, I will lift my hand and give my life to you. You are my everything. Lord, you are my everything. You are my portion. You are my portion. Vanua cava o duri tu kina, yalataki iko. Turaga, au sa na lako ena nomuni savasava. Au sa na maroroya na noqu veiwekani vata kei kemuni.